Já, verið velkomin í Game TV. Að þessu sinni ætlum við að kíkja á leikinn PUBG sem var að koma út á PlayStation 4, leikur sem hefur verið gríðarlega vinsæll á PC og Xbox One og ekki nóg með að við ætlum að kíkja á hann, heldur erum við með í bílstjórasætinu Tryggva Georg Haraldsson sem Harald Georgsson, ég veit ekki hvað heitir sem þetta mjög gott. Hérna, þú ert númer 0,0001 í heiminum í þessu leik og ert firnagóður spilari. Ég er firnagóður í PC heiminum. Já. Það verður áhugavert að sjá hvernig þetta færist yfir í PlayStation. Það sem ég hef ekki verið þekktur fyrir að gera mikið af góðum hlutum, svona í tölvuleikjaspilum. Nei. En ég er tilbúinn hérna. Ertu að fá mikið fanmails svona? Minna en mér finnst ég skilið, ef ég á að segja alveg sér. Er ekki, yo Tryggvi. Yo, you wanna hit me up, wanna play a game? play squads? Ég er PUBG god. Er ekki þannig það? Nei, það er ekkert svoleiðis. Heyrðu, þú ert að lenda, hvað ert að lenda? Tala okkur í gegnum þetta. Ég er að lenda í alveg á miðjum appinu. Það er fullt af gaurum. Það er gæðir hérna með mér sem er ekki gott. Nei, það er ekki gott. Þetta verður svona líklega styðsti leikur í sögu... Sérstaklega sem er ekki byssaðin inni. Ég vil hittir vel á þetta. Það er hjálmur. Ég þarf ekki hjálm. Nú? Það er panna. Panna? Já. Það getur ekki. Við erum bara menn með pönnunni. Það er bara nákvæmlega sem ég hef gert. Ég veit ekki hvað að lendi þessu gauð. Nei, drífðu bara inn í eitthvað hús. Æ, vel gert. Hvað þetta var að hoppa ekki inn í vegginn eða? Þetta er hulk eða? Dýna gólfinu maður, það er búið að vera partí hérna kvöldið áður. Já, við erum ekki stærri í Rússlandi sko. Þetta er rosalegt. Hvað er þetta fyrsta mappi segirðu? Þetta er fyrsta mappi sem kom og við erum að spila í þriðju persónu. Það er hægt að spila í bæði þriðju persónu og fyrstu persónu. Ok. Ég get breytt í fyrstu persónu sjónarhort hérna. En í fyrstu persónu þá ertu bara í fyrstu persónu. Vá, þetta er byssa. Þú getur talað með og látið tala. Það er með ykkur haglabyssin sem er kannski fínt. Ég er náttúrulega það myndi hjálpa, það er haglabyssin. Þetta er svona auto-shotgun. Þú ert náttúrulega ekki með headset. Ég er ekki með þetta. Það myndi hjálpa mér ef ég heyra hvað gaurum væri. Já. Ég held að sé þessu húsi. En vandamálið við þriðju persónu er nákvæmlega þetta sem ég er að gera núna. Er að ég get verið bak við þennan vegg og hort og séð allt. Og hann sér mig ekki. En sem er ástæðan þegar menn er að keppa í þessu leik, sem er nú orðið eitthvað smá þeng, þá er alltaf í fyrstu persónu. Já, er það alltaf í fyrstu? Já. Verður að vera fyrstu bara? Já. Núna get ég gert þetta, sko. Ég vil eitthvað niður, sko. Ég ætla að sé í þessu húsina, ekki bara láta vaða. Já, láta vaða. Þetta er bara... Hvað er feelingurinn? Er þetta bara eins og í PC? Já, ég líti bara mjög svipað út, sko. Ok. Og... Þannig? Já, enn er búið að vatna. Það sé ekki neitt inn. Það er smá disadvantage. Hann heyrir þér, en þú ekki húnum. Það er smá disadvantage. Hann hefur samt ekkert verið að lúta þetta almennilega? Nei, ég veit ekki hvað hann er að gera. Noob. There's a noob in my soup. Þetta er rosalegt. Hvað er stereogræður og planta og... Það er alltaf lágt þetta, sko. Það er minga græður, hann er hann inni. Liggur á gólfinu. Hvað er hann? Já, þú spyrð. Hann er farinn. Hann er farinn, já. Það er hellingur á byssum, það getur fengið hvað bakpoka og hjálm og... Bakpokinn armorið skipt í level 1, 2 og 3. Þau eru alltaf bara að geta kynna að level 3 er best. Svo er svona red zone sem kemur á mappið. Já, það er svona random bara lendir ykkur staðar. Og þetta er bara sprengju og það er bara að vera inni þegar þetta kemur. Okay, red zone has story. Þetta er ekkert ógeðslega... Þetta er eitt af svona hlutur sem að menn eru misjafnar skoðanir á. Já, ég var eitthvað að lesa þetta red zone daginn og fólk sumur ánægð með þetta og aðrir ekki. Já, en þegar þeir eru að taka keppnir í þessum leik, þá taka þær alltaf í burtu. Þá er ekki með það. Já. En hvað er þetta red zone? Er þetta til að þjappa hófnum meira saman og skapa action? Ég held að það eigi að vera til að hindra það að menn sé að kampa. Já, það koma svona sprengjur. Já, en þetta fer ekki gegnum hús eða? Þetta fer ekki gegnum hús. Nei. Þetta á að koma svona eitthvað þar sem að player actually eru. Bara til að fá menn til að hreyfa sig þess. Nú myndi ég fara upp á þak og skáta svæðið svolítið. Ég var að fá AK hérna. Nei, ég er bara að gefa þér hérna smá hint. Já, þú gefur mér tips. Já, ég náttúrulega hef gríðarlega reynslu í spilum tölvuleikja. Í Battle Royale leikja? Já, bara öllu í lífinu. Og ég held að þetta er að hlusta. Þegar ég gef þér svona ráð. Já, hann er annað hjálmur. Já, ég er með leitt hjálm, sko, þegar ég þarf ekki annan. Nú. Það er panna á veggnum og... Já, ég er alltaf alls, sko.
Það eru náttúrulega nokkri staðir í hverju mappi sem eru svona vinsælastir. Þetta er vinsællega? Já. Þessi er svona semi. Og nú fæ ég rauðasæði beint ofan á mig. Veitu, er hann semi-vinsæll? Það er ekkert að gerast það? Já, þú veist. Svo getur þú fengið alls ekki á skóp og svona attachments og svona dót. Já. Þetta er svona... Það er mjög mikið, náttúrulega misjafnt eftir byssum bara. En það er alveg fullt af dóti sem hættir að customize byssum. Þið vil alltaf gera þetta náttúrulega vel, sko. 66 eftir og... Ég er bara að lifa inn í good life, sko. Jæja, farið bara út úr þessu svæði. Ég er náttúrulega, sko, rauðasæðið er náttúrulega óna mér, sko. Já, farið út úr því. Ég get alveg verið inn í húsi. Já. Það eru rauðasvæðir. Hvað er það lengi? Það er bara, það er ekki lengi. Þetta er bara... Kom ekki einhver sprengjur á leiti það? Jú. Hvað eru þær? Já, sko, ef kemur fyrst rauðasæði, bara svona til að vara við, heyrðu, það er að fara að koma hérna og þú hefur alveg tíma. Já, til að fara út, ok. En nú er að byrja, sko. Já. Það sést ekki neitt. Já, hana. Já, þetta er svona action svæði. Já, þú veist, ef þú farir springjuna þá ertu döður, sko. Þannig að þú vilt ekki vera, you don't wanna get caught. Það eru faratækilegnum líka, ekki? Faratæki, það er enga flugvélar eða skriðdrekar eins og þess. Nei. Það er hérna motorhjól, buggy, bílar. Mér setja þetta möppum líka. Eru rauðasvæðið farið? Rauðasvæðið farið þá ætlum ég bara að fara. Hringurinn hér uppi. Þarna... Þetta er sættir. Þetta er bíl? Getur farið í þennan? Nei, þetta er alveg rosalega ónýttur bíl. Rungið á honum all. Nei. Helmet. Hjálmur level 2. Level 2, helmet. Quick draw mag. Ég er alveg bara... Fjöld eftir honum vel lútaður. Þvílíkt vel lútaður, sko. Það er ekkert sem ætti að stoppa mig núna. Nei, það er ekkert sem ætti að stoppa þig nema þú hittir eitthvað. Já, nema aðrir player. Í rauninni er það eina sem að... Já, það er eina sem getur staðið í vegi fyrir. Já, en fyrir utan það, þá er ég nokkuð góður. Ok, þú ert að fara dætt inn í hringinn og allir góður. Já, nú vil ég bara. En hvað var það að það voru allavega 2-3 sem lentu með þér? Já, ég veit ekki hvað var það. Sérstaklega, hann opnaði hurðina, sko. Já. Á húsinu, svo bara lentu hverfa. Ég skil hann vel, sko. Já, hann sá hann fann lykt af ótta þegar hann náðat mér. Þarna er alltaf herra 0,00001,5 í heiminum. Já, hann er eftir flottar. Þá sagði bara, herðu, hingað ekki lengra. Ég þekki þennan gaur. Þú ert náttúrulega spilandi mínu nafni samt, sko. Já. Það eitt og sér. Það er mjög scary. Skapa mjög... Það er að mynda ótta, sko, ég veit það. Herðu, þetta er svo vanlega fallegur, svona, þetta er bara... Ég má alltaf, sko, ég horfi stundum á þessi mót þegar ég verið að spila, þegar þetta er orðið svona e-sports event. Og þetta er nákvæmlega svona, sko. Menn eru bara... Þetta gæti verið vídeo bara e-sports. Þetta er mjög rólegt. Og svo þá getur bara alveg lokið þá verður allt brjálað. Já. Bara seinustu 5 mínúturnar. Ok. Og það er svolítið vandamálið með þennan leik, held ég, ef hann á einhvern tímann að verða svona e-sport dæmi. Já. Það er ekki, hvort það sé nú spennandi að horfa á. En menn er svolítið að spila sem skotst á, er það ekki? Eða bæði solo og skot? Jú, það er aðalega skot, ef mér sælast. Já, er það ekki samt aðeins með action skotið? Jú, ég spila það nánast bara, ég spila það aldrei, sko. Já, bara þá með einhver random gaurum, þú átt náttúrulega að vinni. Já, með einhverjum random bara sem að... Það er rosalegt. Já, þú ert náttúrulega með prestige í þessum heimi. Já, ég veit það. Þú ert náttúrulega Tryggvi. From the block. Ég er náttúrulega bara að svara þá fanmaili. Já. Bara, jó. Ég reyndar, sko, ég eins og nú vel þekkt, ég á enga vini og er að spila mikið hérna Blackout í Black Ops. Já. Og fer bara svona random gaura í squads. Og það er ekki að gera sig, skilja. Nei. Það er bara, fólk er að lenda bara einhvers staðar og það er engin samvinna eða neitt vesen. Það er nákvæmlega eins í þessu leik. Meiri segir duos þú veist, þá er bara eins og menn séu bara gjörsamlega bara algjörlega áttavildir, sko. Já, það er nákvæmlega sama með þennan leik, sko. Þarna? Þetta er hann, ekki því. Nú ég var aldrei nokkuð sem að ná hann. Fara aðeins nær. Nú ætlum ég að taka play by play með Ólaf fucking Jóels. Play by play, er þetta til í þetta? Ég er til. Fara þetta undir tréð. Býtu þarna. Leggst á magann. Nei, ég er ekki að gerast á það. Þetta er leggst á magann? Af hverju sagði ég þetta? Þetta var ekki gott. Leggst á magann. 1, 2 og bingo. Leggst á magann. Herðu... Viltu að ég fara nær á ég býða það? Já, nei, það er eitthvað skjótaði ekki bakið.
Þetta gengur. Nei! Þetta gerðist! 30 sekúndur. Þeir eru leggst á magan. Taktu Magnil. Hann er búinn að heyra í þér. Hvaðan kom þessi gaur? Hann var bara komin upp í mig. Wow. Ekki upp í Hann mig. lagðist á magan og kom upp í hann. Nei, kom upp. Hættu! Hvað? Þú sagðir þetta? Þú sagðir, hann kom... Hvað sagðir? Við skulum bara... Hvað er hinn? Samanlega með lokið. Hann er örugglega bara, sko, hann er í panikk, sko. fósturstellingur í sturtubotninum sem hann fann í húsinu þarna. Er eitthvað, var hann með hann að kistil með sér eða? Hann er ekki með neitt þessi gaur, sko. Já, hann er með orkudrykki, já. Þessu, Uncharted, Nathan Desert outfit. Alveg leið, má ég segja þau, farið í það? Nei, ég veit. Það sést svo illa, en mér leið maður að, þú veist, það er hægt að kaupa föt í Ísland, bara alveg sem í Fortnite. Kaupa hár og alls konar. Nei, hér, það verður skjótaði. Wow. Leggstu niður. Við fengum kill, sérðu það, séu löppin að þér. Ég fengum kill. Já, fyrst kill. Þetta var alveg mjög góð, þannig að við með pönnu og alla græður. Já. Þannig að hvernig ertu að fíla þetta? Ég meina þessi leikur er bara, hann lítur alveg eins út og í PC. En þú veist, ég er alltaf bara ekki óalega góður í þessu, en... Þú veist, löppin er hann í hóndinu. Já, það er alltaf bara... Ok, þannig að bara fínn leikur. Sko, ég elska hann leik. Já, ok. Hann er alveg þess að margir galla við hann. Ok. Hafa alltaf verið og þeim gengur erfiðlega að laga það. Ok. En mér finnst það bara mjög skemmtilegur, mér finnst, og byssu, mechanic í þessu leik er bara vel heppnað. Ok. Það er miklu skemmtilegar heldur en í til dæmis Black Ops. Já, þannig að hann er alveg vel playable, þú veist, bara ef þú fílar PlayStation stýringar. En þú náttúrulega kýrst að spila í PC, bara út af því. Ég veit að hann er bilað þar, en mér er bara alveg sama. Mér finnst það bara skemmtilegt. Ég held sér allstað bilaður. En góður samt. En þetta er skemmtilega leikur og ég mun alltaf mæla við hann, sko. Já, en þetta var PUBG. Enda með yfir 1000 tíma í honum. Já, það er neittlega reyndar. 1000 klukkutíma. Það eitt og sér er mjög sorglegt. En við þökkum kærlega fyrir okkur í dag. PUBG, PlayStation 4, nú er búið að loka hringnum, hann er bara til á held ég nánast allar sælustu tölvur. Já, það er forðilega að sjá hvernig þetta gengur hjá elsku strákunum. Tekum því.